Kedie kechachie keba kedi, mu n rüvie thephu pete nu baya. Jihova puo die pete nu diethoya, mu puo mhatho pete nu ngukemezhie nyi. Jihovae tetsu keta pete phou pie sieshüya, mu nuke keta pete mengu pie sieshüya. Themhi pete n pfhe kelho ba, mu no puotei pete nu cava khashü uko tsüya. N dzie kelhashü di, rhei keba pete mengu chü tsishüya. Jihovae puo cha pete nu miatho, mu puo mhatho pete nu mia ngumezhie. Jihovae puo kieyakezha pete, ketho nu puo kieyakezha pete penuo tuoya. Puoe puo preiyakezhamia mengu chü tsishütuo, puoe süko pfhe rei rünyü di uko kelashütuo. Jihovae puo khrieyakezha pete pekrulieya, derei kerüzhüko pete pekawatuo. A tie Jihova ketshe putuo, siro chü phou chükepfü peteko, telhe kechachie puo za kemesau tshetuo. Jisu Khrista ura keliu zanu kenei se rusho do lerkeba pete keliu share. Niepuu di nu pukecü, hare, tsali kesa puo chüpie Jihova ki shücie. Kelipie Jihova ki shülie kijü pete. Kelipie Jihova ki shüliecie. Puo za tshelie, teikesonhie puo kelakelie pesishü ba zolie. Nko pete keze tsali khukriu di 32. Jisu dze pu nyü phi, hymn 132. Kekreiu di Sarah die, nko pete keze sie thalie di, ketsali hau kelile do me. Hie Hie Kepenuopfü, hymn 134. Kecha chülietuo. Risi tuoyakezha kekhrietho, kekhrietho Kepenuopfü, hie n za tshe thawe, chiedo teisozha kesa kezevi hazo shie no khapie hieko tsülashü. Dioba hie Niepuu hieko bu la vor di n rüsuolaliekevi hau rei chüpie hieko tsülakeshü la kethezie kha n tsüyawe. Themia kithetewo Niepuu chiedo ler di haki kengulie te shi mia puopuo kecü kelhou la rei kethezie kha n tsüya Kepenuopfü. No hieko mia puopuo kecü rüchü kesa lashücie di n ki chayawe. Hieko chiedo hieko mengu kekreikrei tupfü di ler ba mecie Niepuu huomia u pie mesi rei di ler batuo, huomia u nei di kethezie khashü n tsüshünyü di ler batuo Niepuu. Siro hieko mengu kekreikrei di ler keba kemhie, no süko pete rei ngu ba, si ba, hieko mia ki pu tsolie mo zo shierei, no hieko menguko si bawe Niepuu no süla. Chiedo zo shierei hieko mia puopuo kecü rüchü lashü di, hieko bu n geinu kerüli süsü ngukelie chüliecie Niepuu. Hieko rüchü kesa lashü di, hieko chü pekuo lashü di Niepuu hieko bu hie kepele ha bu nu zo shierei meti sako kelie chüshücie chiedo di n ki chayawe. Niepuu siro hieko chiedo zo shie puorhi kekreikrei kecü nu n rüsuo la votuo no ler di hieko mia puopuo kecü khro lashücie. Chiedo participants peteko zo shierei khapie n pele lashüya. No n thuo hieko mia puopuo kecü rei khruohishü, hieko meseu nu hieko chü pekuo shü di hieko bu kevitho se di n zapu chüshü siro hieko zapu mhathoko geinu n za bu zapuzayieu chülie mu peteko bu nu rei n theja kesa ngukelie chüliecie Niepuu di hie n ki chayawe. Siro ba hurei chiedo hieko Compassion Sunday ki ze di Niepuu hieko rüsuomia kro puo rei vor ba, Life Connect nunu mia kro rei vor ba, siro Niepuu hieko Compassion beneficiaries ko rei miako ler di chiedo hieko ze kepekro keba la rei hie kethezie kha n tsüyawe. No japie peteko rei tsüshükelie chüliecie mu uko bu rei chiedo hieko ze kehou di, Niepuu u nei kelie mu u rüchü kesa kelie mu hieko bu rei uko geinu theja kesa ngukelie rei chüshücie Kepenuopfü. Mu sali zo shierei n ketuopfü zo shierei khapie n pele lashüya. No japie puo tsüshü, no puo keneliecie, puo anoint chüliecie, Niepuu sidi no n thuo puo se pezhashü di puo geinu chiedo, no hieko mia puopuo kecü zo shierei rüchü kesa phre lashücie Kepenuopfü di hie n ki chayawe. Siro nhicuko zo shierei khapie n pele lashüya. Japie peteko rei tsü lashü, Niepuu Sunday school kepethako rei tsüshü. Uko chiedo class se vokecü peteko nu zo shierei no n thuo uko donu ba di, uko khro lashü, uko se pezha lashükelie chüliecie Kepenuopfü di hie n ki chaya. Chiro ketsa keche tsüdi mori homie shomie jedi vordi hanu hiko ze kepekrele mo zo shiri kite kinu nunu, anipu kehuba mechi no tsa ve sokori pete gor tsese kele tsülie, ukuburi nthecha kesangu kele tsüli chi dinki chaya. Mo hiko pastor zo shiri no poro ve pete no no positive di por kher roko ze la vo, vor nipu kite kinu se la sede nipu here salary ketheje khan tse ya no jabe pori tsese kele tsüli chi shiro chiri hiko ze go homie reve dio no jabe ukori tsese ureve pete go no no go cross ze mo go roko ze to kele tsüli chi dinki chaya mo se kimedi nipu hiko che do. Roshom hatoko tirinu thela ketso mhapete khabi nke khriji nu tsesidi phago pete se harkiliu Krista zanu chashi awe. Amen. Ba phrela lervide. Ura kelie Krista zanu ni vor keba pete kelu la shia siro homi online nuri uko ze kehuba michie online nu kehu keba gori kelu pekri la shia we. Siro homi thi kere thotsidi lerdi hio ze kehuba liro kini seni gori petso she siro voi to tigo nu zo shiri la vordi uze di kepekro la sije ketse sidi nyu kiri pula shia. Siro chido uko pastor ri poro ve chakri li di po 2 weeks ki ware ve to de mo kehu wari pola cha keba mi di po poro ve chakri li di la vordi chido uko donu ba salary uni thawe mo ba huri thie Compassion Sunday ho pembe di chido Life Connect nunu uko sali mo poze gori vor ba shiro uko compassion beneficiaries kori meko lerdi uko donu kehuba chido sila uni pekri tha. Sally, we're so grateful this morning that you're here with your husband, your mom, and also your team. And we warmly welcome each one of you into our midst. We look forward to be blessed and challenged through you this morning. And may God bless you, your family, your team, your ministry. Aji morning mohan la majo de Compassion pra bi friends khan kunba ahi kena ase, etu pra bishi khushi paise koina apni khan ke bi janai di ase, aro apni khan bi aji ahi kena mohan logot de fellowship kuri kena Isor ke worship kuri kena Isor laga ashirwad pabo koi kena etu bi akha kuri ase, aro sob manu ke bi welcome etu tu aro janai di ase de. Ebar apni khan sob khara kuri kena mohan church khan apni khan ke welcome kuribole mon ase. The Life Connect team and friends from beneficiaries, can you please stand from where you are? Thank you. You may be seated. Kinyono salibo po ministry je gori po pedi la sasidi uko enlighten sila se kile tsile do. Pati kese chizo monyo pete peshe. Check, check. Jehovah thezie kecü viwe, ketse tsali chüpie n za tse kecü vi. He kerükrietho, khise gei no hie khriele khriethor kecü, mu theva gei n dietho pesi kecü. E bu puo rhü ker kenyi ler se, mu harp pfhe kemesü se di. Jihova n mhathoko nunu a bu a neilie, a n dzie mhathoko la a keneipfü kelieyawe. N mhathoko kidezha shi, he Jihova, cheli hi thepfü kenie, Jihova ketsi kevi la puo ketse se kelishütuo. We are here together to lift our hearts as one. We're in our Father's presence. give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. Glory, honor, wisdom, power, and strength to our Savior, Jesus, worthy of all praise. All glory, honor, wisdom, power, and strength to our Savior, Jesus, worthy of all praise. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. It is right to give Him thanks and praise. It is right to give Him thanks and praise. Thank you. Aro moi etu church, UBC church khan ba moike bishi modot kurina ahishe. Moi 2023 wa moi yate ahina ration lua ase. Ena hoina moi etia tok moi la family khan toh moikhan ama baba bi ase, moi aro moi la mota bacha moikhan atjon ase. Tahan etu ration dia pra moikhan bi eni kinibo napare khan bi tahan ena aji modot kurina moikhan family khan bi etu khai kena ekdum khushi thaki ase. Etu karne apni khan ke sob ke bishi thanks aro etu UBC church khan ke kobole napare la bishi thanks ase apni khan ke. Aro ki ki etu khali nutrition ekla nohoi na moikhan ke kapra sapra hoile bi, chuka la kitchen saman khan hoile bi, tahan time time te etu di thakia karne bishi thanks di ase. UBC church khan ke bishi thanks ase koina koi di ase. Sobse age Isor ke bishi thanks di ase. Aro moi, moi laga family, moikhan tinjon ase, moi etu moi laga bacha ase, aro moi UBC ta etu moikhan church members etu khan sob ke bi bishi thanks di ase, aro UBC laga side pra moikhan etu education laga side te etu bishi modot enika pa ase. Etu sal moi laga bacha etu ke kunba line banai dishe aro sponsor kuri di ase, etu khan sob ke moikhan bishi thanks di ase. Manu kun ase etu najane hoile bi moikhan etia inia eman bhal kam inia kuri dia tu aro alag alag para bi inika support bi bishi pa ase, kobo napara laga inika bi bishi pai kena inia kurina thaki ase. Etu para moikhan la side te eku dibole nai hoile bi moikhan laga prarthana te etu manu kiman jon para moikhan la family, moikhan la etu UBC laga church laga side para kiman jon para moikhan ke modot kuri ase, etu khan sob ke bi etu blessing etu dangor thakibole dibi de koina moikhan la family la prarthana te etu te he mangi di ase. Thank you. My name is Mahila Begum. I'm from class 9 and I belong to Islamic community. I want to take a moment to thank UBC Compassion Ministry for sponsoring me in my education. I'm so fortunate to have such generous donor. Thank you for all the support you have shown me. Se mu theja ngulie bawe. Tsiketso mese nu puotei se vorkeshüko mu kenuotsa puotei se lavo ketuoko rei pete thezie shüya. Mu thie u kehou UBC thezie pekrei shünyü ba, puotei pete nu UBC Compassion la cha, tarho mu mha kevi chüpie ministry hau bu Niepuu zhapu chülie kebako hako pete la kethezie khapie Ukepenuopfü tsüshüya mu u kehou pezie thorwe di se kezashüzhie. Compassion Ministry lekeshü ki Niepuu die hanie u mhodzü nu vor silieya mu hau phrüse kezashünyü. Mhasidie 31, 8 mu 9. N tie meko pie die pulie kelhomia, u kekhrohi tuokemoko mezhü pulie. N tie meko pie mezhü tuo di capi chülie, kejümia mu ketsopfhümia zhapu chüshülie. Jakob 1:27. Ukepenuopfü u Puo mhodzü ki, nanyü kemesa mu rhumo bakelieu sü hau. Merünuomia siro sami pfüko mezhie nu uko rükra mu khrohikelie tsiu kijüu bu puo perhuwa mo di balieyakezhamia zo. Kepenuopfü geinu mhitsie mu mharhü kevi parya, mu mhatho chüketuo la Niepuue themia seya. Mu thie u kehou UBC nu ministry hau, pastor niu bu puo mhitsie nyi di sedekelie la, Ukepenuopfü pezie mu pastor leadership la rei Niepuu thezieyawe. Mu cie ketso puorhi kekreikrei kecü nunu mhathoko meza vorshü mu kekhrohi vorkeshüko pete rei thezieshüya. Niepuu bu ja phipie nieko pete tsücie. Kepelemia kecha puoma rethor, mu thie teisozhau nu u kehou pete keze di Compassion la chaketuo puotei hau puoma rethor we. A cie kezütho nunu Compassion mhatho dilie nu thupie keba tsü se kezashü di uko keze di kecha nunuko se keze chalie lo we. UBC Compassion liro December 2, 2011 ki sedelie, puo mhitsie liro mha kevi chüpie mia tsükeshü nunu dieliekeviu kezaketuo. Khrista mo chü di puo melou se mia khrie mu puo phi puo dzie chü di kejü ketsopfhümia mu kemezhieketuomia khrohiketuo kele nunu sedelie. Committee members ko rei puo za thupie ba a hako phrüla hole. Derei hieko 2023 nu 2025 ketso keze team puo chü di mhachü volushie, mu keno hieko la rei kecha nunu se di kezakecü nu hieko la rei u kehou kecha mengu ba we. Programs: Nutritional Support Program, Thekhrümetsi Saturday keriu nhie theshe keba kinyi ki kese di Niepuu die se kezaliya, mu kecha chülie di ration pie kezashüya. Haunu Life Connect, KNP Plus mu u UBC Zanyurkrotho nunu kikru kekhrohi se morokesuoko bakecüko pfü di puko ze vorshüya. N züshie kikru mepfü se khrohi vorlie. Educational Support Program. Kephrünuoko leshüki fees, admission mu hostel fees mezashüya. N züshie SMS Doyapur nunu kephrünuomia mia mepfü pengou khrohilie. Income Generation Program. U die mhatho se uko pethashü di, u bu u va krachülie kevi training ko khapie uko tsüshüya. Chiki liro tailoring project u chüba mu beneficiary tailor kenie ze di mhatsüba. Compassion Closet. Femeni kinu mhanya mu toiletries ko u kehouko mu mia kekreimia rei khakeshüko kengu ba di teicie puo nu va kenie se kezashüya June mu December teiu nu. Compassion Advent Program, teicie thela ki December teiu nu Advent Program chü di beneficiary families ko ze di kehoulieya. Kecha nunyüko. U donu kethachümia mu ketsopfüko khrohi mu dieliekevi se zhapu chükecü nu UBC Compassion bu Jisu dzieu mu puo phiu chü di Ukepenuopfü melou se di themia hako khrie mu khrohilieketuo la chacie. Committee-u bu Niepuu medo nunu mharhü mu mhachü volieketuo la chacie. Mha kekra chü morokesuo mu chüliekevi ba, derei themia kelewe mere phi mu chüse ba rei Niepuu medo nunu mo liro puoca puorei ba mo. Süla Compassion nu thepie pfükebako bu Niepuu medo pfü perielie mu Kemesa Ruopfü chatha nunu mha kehoupuo chüphikecü nu Niepuu medo mu puo zayie la rübei chüketuo la committee-u la nieko pezie rei chashücie. Beneficiaries ko bu dieliekeviu ca si toulie di u kelhou se menuo mu puoca nyi di lhoushülieketuo la chacie. Seu, kechükenyü kemesi tupfü di kemezhie kebako, ju mu daru die chükebako la rei chacie. Chüphou kitsatie mu ruopfü kitsatie rei kekuo ngulie di, u mengu kesuoko mho kuolie di, sürho mu sürhei di tuolieketuo la chacie. Dieu, samimiako mu samerünuoko la chacie. Kepenuopfü geinu kemerü nei sa kuolie di, uko bu puo kekhrie si toulie di, u kelhou nu thepfu mu u nei di lhou volieketuo la chacie. Pengou, kecha nu, khakeshü nu mu kekhrohishüyakezhako la kethezie khapie Kepenuopfü tsüshü di, uko kelhou bu theja kepfü kelhou mu kikru puo chü di, Niepuu bu zayie chülieketuo la chacie. Tsie uko pete keze di kecha ca pengou hako se keze kecha chülie lo. Hallelujah, Apu Jehova, hie kethezie khapie n tsüshüshü we. Apu, thie hie kehou zoshü we, u Compassion la zoshü we, cha kedo ki tebori puo ma reka, Apu, hieko cie teiu nu, kecha nu Khrista keza shüte, hieko therie nu, hieko committee ko rei khakesa la pie n tsüshüshü we, hieko mia thepfü kebako rei khapie n pele shüya, hieko ani Atonio zoshü rei khapie n pele shüshü, Doctor Kezen zoshü rei, Victor zoshü rei khapie n pele shüya, Athivi Lone rei khapie n pele shüshü we, Ajo Medovi no rei khapie n pele shüya we, Shetso no rei khapie n pele shüshü, Pastor Mekoi khapie n pele shüya, Pastor Sato rei khapie n pele shüya, a rei khapie n pele shüshü. Hieko bu nu mha kehoupuo, Apu, rhükecü nu, hie kele nu, parkecü nu, zoshü n tho pete nu hie u chatha shücie. Puorei themia medo nunu chü ba la hiecie. Derei kiu nu tsopfü batuo, mu kimhie di nu Apu melou se di themia hako khrie shülietuo ga no hie u chatha shücie. Hie u thie beneficiary kikruko rei khapie n pele shüshü we, nutritional support program nu bako ke educational support nu rei mu tailoring project ko nu rei Apu beneficiaries ko kikruko rei khapie n pele shüya we, umia ju die chü di, daru die chü di kemezhie se ba, umia tsopfü kecü nunu rei kemenga phi di tuo we, di no thie ngumezhie di kekuo rei khapie u tsüshü. Uko bu nunu Apu, geinunu kekuo ngukelie chüliecie, samerünuoko, samimiako zoshü uko bu nu u kemerü rei n geinu nei sa kuolie di Apu, uko bu nu cako rei se di nu Apu lhou volieketuo no japie uko miapuo keze tsü phrüshücie di n ki chaya. N sa mo liro Apu, mha puorei chülie kenjü zo mu. Süla thie Apu hie Compassion Ministry mu hieko thie mhatho chükeba hako rei, hie rei nu thela ketso pete khapie n pele shüshü we. Thie Apu hie kehou zoshü rei u la chashükecü, puo kecha hako ha zoshü rei a pevilieya we. Mu thie Apu hie kehou hie la chashükecü, no kecha hako rei kelapie se vor hieko tsoshü di hieko bu nu zoshü rei Apu, hako nu hie tsü pekuolie di medo nu tuo salieketuo no hie u khrohishücie. Mha pete la kethezie khapie n tsüshü di Jisu za nunu chashüya we. Amen. Chiliro uko kezedi, kezol tsa nyiu la, chasünüba, uko peteri thedze siba la miche, sapo mu Mao Council donu kebu kebao la pete thenunüba mu uko che po donu keze kefe siliemo kebako wu potulie ketiola che kezedi nunu hola keze kechatsüla lielowe. Sapo mu Mao ko donu zu shiri apo, puko kefe siliemo di joketsü puko. Jetiu nu zu shiri po donu mha ke kari kevü kebudi bawe di no hanu zu shiri apo. Kele kevi se hor se che, uko krata ko donu zu shiri keze kevi ri se hor se, puko jetiu nu zu shiri apo. Puke ba hobo nu jin thope te mo kro se, ke kro khabio tsü se di uko bu nu zu shiri tu dunu, hako ha zu shiri issues ko zu shiri settle se di kevi no po kro se che di ki chaya, uko donu che differences ko party no apo, kimhini po motho ko nu zu shiri diwali kevi, mha kevi kele pare se ketsü hako nu zu shiri nto ke kro khabio tsü se di, uko bu nu zu shiri the apo hanu ri keze kevi ke nu heri se la vor se che, po bu ho ho tsü ker no, utho tsü ker no le di ho ho, apo die weri renu se mo hanu zu shiri, o ho la kyo kevi tho zu shiri, utho zevi la mo, de ho ho la le di, po bu zu shiri solution ri, kezi thon ri se parli kevi, no hanu zu shiri, nune ri se vor se, peace se vor se che di the, yo nune hori khabian pele se di, Jisu za nunu chase ya we. Amen. O, sitiu nu liro, mha sevor keba ko kengu liedo mu, lio ko nyo peziri khor liedo me. Kechatsülilo. Tiki keba po Jehovah, mpezie, no thie, poti kevi ho khapie hio tsülase, hieko bunu kevi kesürho, mu hieko letso kemo apo theja zu shiri no khapie hio tsüsüdi hieko bunu thie, lavor hakia nunu keze kese lalie, mu nrüsho la di lavor hieko bu hanu balie de, mpezie thorwe apo. Hieko semor kesho rübi mo, derei hieko mengu gori, tsüpie hieko tsüsia kezha Kepenuopfü, Jehovah Jireh, mpezie we, hieko bunu apo no mha kevi tsüpie hieko tsüsü ketsüko rükra mola hiche. Mu hieko bunu hie kelhou rei apo se di nu nthezie zo di, nzhapu kevimia chü di lhouvo kelimia chü phrece. Thie apo hieko no khapie hio tsüsü ketsü tsü hanu, mha hoyo bo se mhodzü nu la vorzhie we, no khasüketumia zo shiri, pete mho jasü hieko bu hio ni shie di khasükelimia chülie, mu hieko bu hoha se kengulie di, kehou hoha se vo ketuo nu zo shiri apo, sekiraka hoha zo shiri nmedo nunu, potu di nkediu la se volie ketuo, no seketumia zo shiri mho jasü cie di nki chaya, thie hakia khor tha keba lioko zo shiri no japie, puko miapuopuo mho gei rei chü phreshü, puko mhatho ho chüshü kecü nu zo shiri, puko bu, puko ni di apo chüshükelie nu ntheja bu, puko mho gei bakelieu chücie, mha pete khapie npeleshü, kethezie khapie ntsüshü di, Jisu za nunu chashüya. Amen. kethodie kephrü. Cheliko 146. Cheliko 146. 7, 8 mu 9. The passage for this morning, Psalms 146, verse 7, 8, and 9. Verse 7. Mia bu u ne keteyiekezhako la kethoca chüshüyakezhau, cava pie kemerüko tsüyakezhau, Jihova kedieko phrishüyakezhau, Jihovae mhijeko mhi chü pevishüya, Jihovae nu ketsuketako phu pesieshüya, Jihovae kemethoko khreya. Verse 9. Jihovae sikemomiako pekrulieya, puoe merünuomia mu samimiapfü mengu pielieya, derei kerüzhüko chawe bie pesürhuwaya. I'll read from Psalms 146, 7, 8, and 9. He upholds the cause of the oppressed and gives food to the hungry. The Lord sets prisoners free. The Lord gives sight to the blind. The Lord lifts up those who are bowed down. The Lord loves the righteous. The Lord watches over the foreigners and sustains the fatherless and the widow, but he frustrates the way of the wicked. Niepuu bu japie puo die phrü kelieko mho khashücie. Now we will have a special song from our Life Connect team, and after which we would like to give time over to our speaker. Good morning, everyone. We bring greetings in the name of our Lord Savior. Right before you standing are our full-time Life Connect staff. And today we want to just declare the glory of God and His faithfulness through this song. It's called Come Ye Sinner, Poor and Needy. This has been translated into Nagamese, and we're gonna sing in the Nagamese version. Hope you are all blessed by this song. Thank you, team, for that beautiful song. May God bless you all. What a joy and a privilege it is for me, my husband, and entire Life Connect team to be a part of this UBC Compassion Sunday. I thank God for this time. I also thank Pastor Sato and his colleagues, Pastor New, and CA and the Compassion team, the church leaders, and every member of this church for welcoming us with such warmth and kindness. This church holds a very special place in my heart because it has been a constant source of support and guidance through Pastor New throughout our ministry journey and working alongside us all this while. And this church is also very close to my heart because my husband, he grew up here, and my mother-in-law, she's from this church. This morning, we will be spending some time looking at what compassion is, and we will also look at the character of God, what the character of God looks like from Psalm 146, 7 to 9, and other scripture references. I will also take a few moments to show how we as Life Connect, we are involved, how we are involving in this compassionate ministry, and how we can continue to partner with UBC Compassion to further God's kingdom. Moikhan sob manu la convenience karne, I'll be speaking in Nagamese. Hoilebi sob Nagamese bi kobole digdar hoi jai, English bi milai na koi jabo. Etu karne I want to request everyone to kindly bear with me. Aji moi la topic tu hoile tu compassion as God's character and its social implication. And its social implication. Etu kobole mon ase. Moi kotha na koa agete ekbar prarthana kuribo. Eternal God, our Heavenly Father, I want to say thank you for this privilege to share your precious word. Father, we invite the presence of your Holy Spirit to open our eyes and to open our hearts, that we may see you, that we may know you, and we may see the work that you are doing in our midst. All these things, Father, we pray in your precious name. Amen. Can anyone here remember a time when you have felt deep compassion? Na, recently, maybe, na, kunba ke sai kena, nohoile bi ekta situation sai na, mon eman bikha, mon morom ekta hua laga, eneka eku remember kuribo pare na nai? For me, it was last week, moi la bacha moi jun grocery shopping kuribole jaise bahar te ekbar, aro tai te ja time te ekta Naga ama ekta, tai la bag te chutu baby ekta bukhi thakishe, aro bi chutu chukri duita tai logot thakishe, na, sabji bikiri kura, taike modot kuri thakishe. Aro etu tai toh sabji bikiri kuri ase, aro bacha khan toh maybe around the age of 4 to 7 te ase naki, etu chutu chutu chukri duita toh, aro ama ke eman help kuri thakishe. Toh moi la chokra para moi ke koishe, "Mama," olop lukai na moi ke, "Mama, why don't you buy something for these kids?" Eneka na, eneka moi ke koishe. Matlab toh moi bujishe that moi la bacha toh etu sai na, etu ama aro bacha khan ke sai na, he was moved with compassion and he wanted to do some action also na, ekta kiba ekta bi kuribole mon ja laga moi laga bacha laga te etu dikhishe. What is compassion? Compassion ki ase koina moikhan sai na jaise koile toh, moikhan dictionary te sai na jaile, compassion is a strong feeling of sympathy and sadness for the suffering of others and a desire to help them. Tu thake de, kunba manu la dukh sukh, kunba manu la diktar tu sai na, morom lagi na, mon bikhai na, tahan ke modot kuribole mon. That is compassion. Na, moikhan dictionary te saile. And what does the Bible tell us about compassion? Bible te compassion tu ki ase koina ase koile toh, Exodus 34:6, tate sai na jaise koile toh, enia likhina ase, "God is compassionate and gracious, slow to anger, overflowing with loyal love and faithfulness. Enia likhina ase. The word compassionate is the very first word that God used to describe himself to Moses, na, Mount Sinai te, mohan etu dikhi jai. Aro the Hebrew word for compassion is rakhum, na, moi bhal para pronounce kuri napare. Rakhum koa toh Hebrew word te compassion etu dikhe. Moi etu word study kuri na olop sai na ja time te, I came across some resources which I want to share with you. Etu Hebrew word rakhum, compassion koa toh, this word is related to rechem, koise de, etu bi Hebrew word te womb, na, ama mohan bacha bukha laga etu womb, etu connection ase koise. To, therefore, compassion, etu word tu saise koile tu, it's a deeply emotional word, na, which is used to convey the strong bond between a parent and their child. Ama aro bacha ekta laga bitor te etu bond, etu he describe kura laga. Mohan, it's a very deep word, eneka mohan dikhise de. Aro mohan Bible saina jaise koile bi, throughout the scripture, mohan saina jaise koile tu, God is portrayed as a compassionate God, na nohoi? Mohan etu scripture te saina jaise koile etu dikhe. And tai laga bacha khan taike kandi na matia time te bi, na, tai tahan ke respond kura tu, not only he was moved with deep compassion, but action bi di na tala manu khan ke modot kura, rescue kura la mohan etu dikhe. Mohan Israelites khan laga example, mohan etu Israelites khan la kissa saina jaise koile tu, tahan Egypt te thakise, they were oppressed, iman dukh pra thaka, eneka thaka time te, tahan Isor ke kandi na matia time te, Isor tu tahan laga kandia tu huni dise, and he was moved with compassion. Enia kurina ahina tahan ke rescue kura laga etu kissa tu mohan Old Testament te saina jale tu etu dikhi jabo. Etu upor te, tahan laga wilderness etu journey time te hoile bi, Isor tu tahan ke iman morom kurina, mohan nijor la bacha ke kinaka morom kure, eneka pani, na, khana, kha loa, tahan ke shelter, aro tahan even tahan ke personally, tahan ke guide kurina through the wilderness, etu Israelites khan ke eneka luina ja laga mohan etu kissa tu dikhi jai. Isor kiman bi morom kuri thakile bi, na, but despite God's continual compassion, Israelites khan tu turned away from God time and again. Etu dikhe de. Kiman bi morom kuri thakile bi, aru bi Isor para aru bi ghurai jabo, alag jai jabo, alag jai jabo, eneka na. Tahan Yahweh tu, Isor tu tahan ke iman morom kuri ase, hoile bi tahan aru jaina alag ola Isor, hat para bana laga Isor khan ke jaina aru bi worship kuri jabo na. Isor ke tu aru bi chari dibo, idols khan ke worship kuri jabo, eneka kura laga mohan yate dikhe. And rather than showing compassion to each other, ekjun ekjun ke morom kura la, Isor moke morom kurise, to mohan bi ekjun ekjun ke morom kuribo, eneka laga nohoi na. Israelites manu khan tu, they did violence, etu dikhe. To etu tahan la consequences tu mohan ki dikhise koile tu, tahan ke exile te lui ja. God allowed, na, them to be taken into exile. Ena hoina they were scattered among the nations. Mohan etu mohan Bible te saile etu kissa tu dikhi jai. So it was in this really dark moment, Israelites khan iman dukh paina, alag foreign jaga te jaina dukh paina manu la slave hoina eneka thaka time te, we come to the book of Isaiah, where Yahweh, na, Isor, tai nijor ke ama ekta tala bacha ke kinaka morom kure, etu laga compare kurina tai koa laga yate dikhe. Yate Bible te likhina thaka tu, Isor para koa tu, "Can a mother forget her nursing child or have no compassion on the child of her womb?" Enia koise de. Ama ekta tu tala nijor bacha ke compassion na dikhabo, taike pahori jabo, eneka. To Isor para koa tu aro, tai etu ama wala tu taila bacha ke pahori jale bi, moi tu apuna khan ke na pahoribo de, enia koina thaka mohan yate dikhe. Aro if you read further, mohan Isaiah la book tu aro bi bhal para puri na jaise koile tu, we realize that God fulfilled this, na, by entering into the suffering of humanity. Etu koina thaka, moi na charibo de, moi morom kure de, koi thaka la tu, Jisu Krista etu world te ahi ja, mohan laga pap bukhibole aha laga, tate he mohan etu dikhi jai. Jisu, Jesus, he is the embodiment of Yahweh's deep compassion for us. Etu ase de, Isor moikhan ke morom, bishi morom kura la tu Jisu Krista para ahia laga moikhan yate dikhi jai. Aro Jisu Krista etu world te aha time te moikhan la suffering, manu la suffering, manu la pap tu saina, he was deeply moved by compassion. Enia hoina he embraced the sick, the poor, the needy, the outcast, na, iman diktar enia pa laga khan ke tai sob embrace kurina morom kura la tu moikhan Jisu laga kisa saile tu moikhan etu dikhi pabo Bible te. And the ultimate, na, tai ultimate expression of his compassion. Etu moikhan New Testament te saile tu compassion word tu Greek te tu oiktirmos eneka likhina thaka. Aro etu la meaning, literal meaning tu ki ase koile tu pet bitor pra na, bowel, pet bitor pra feel kura laga eneka moikhan bhal pra puri na jaile etu sob explain kuri na thakibo, hoile bi etu sai na jaile tu eneka. So Jesus was deeply moved by compassion. Enia hoina tai moikhan laga humanity, moikhan la world te, suffering world te ahi kena na, even unto death, murishe to moikhan karne na, cross te moikhan karne murishe, kile moikhan ke rescue kuribole, aro moikhan la Isor, Baba Isor laga logot relationship bhanga bhangi hoina thaka to etu restore kuri dibole, moikhan ke Isor laga osor te ani dibole karne Jisu Krista etu ahi ja, etu moikhan yate dikhe. Aro moikhan aji morning moikhan la brother Victor tai eman bhal pra puri dishe, Psalm 146:7 to 9, yate saina jaishe koile, yate bi Isor laga character tu moikhan yate dikhi jai. Tai age te puri dishe, hoilebi moi ekbar aro puri dibo. Yate the psalmist describes God as, eneka koishe de, Isor tu kineka ase, eneka describe kurishe koile tu, "He upholds the cause of the oppressed and gives food to the hungry. The Lord sets prisoners free. The Lord gives sight to the blind. The Lord lifts up those who are bowed down. The Lord loves the righteous. The Lord watches over the foreigners and sustains the fatherless and the widow, but he frustrates the ways of the wicked." Yate likhina thaka, etu moikhan yate dikhi jai. Aro Isor tu tai dukh pa manu, aro eman poor and needy and oppressed, etu khan ke morom kura la tu moikhan jaina alag Bible references khan te bi saile moikhan bishi dikhi jai. Hoilebi moikhan yate puri na thaka, yate likhi na thaka tu ki likhi na ase koile tu, moikhan la God, moikhan la Isor, moikhan laga Baba Isor, moikhan la Jesus, Jisu Krista tu hoile, he is the God who upholds the cause of the oppressed. Na, tai dukh pa manu khan karne tai provide kore, na, prisoners khan ke tai para liberate kore. Etu prisoner bandi na thaka ki laga hobo pare, na, habits bi hobo pare, alag alag ki ki moikhan ke bandi na thaka la tu tai para moikhan ke free kuri dia laga etu Isor etu dikhe. He sustains the marginalized and the vulnerable. Etu dikhe de moikhan. To moikhan sob etu sai na jaise koile to, na, moikhan laga Isor laga description yate sai na jaise koile to, our understanding of poverty and compassion, it is fundamentally related to our understanding of the moikhan la Isor laga character kinaka ase, etu moikhan etu bujibo parile, our understanding is related to that. Eneka ase de. So it comes to the question of what kind of God are we worshipping today? Na, moikhan la Isor tu kinaka ase etu bujibo parile, moikhan la compassion aru moikhan la poverty, etu laga tu moikhan tate para he moikhan laga understanding tu tate para ahibo para laga moikhan yate dikhe. Thinker ekta, theologian ekta para tai Ron Sider koina tai para likhi na thaka tu hoile tu, concern for the poor, dukh manu khan karne concern, etu tu it is not merely an ethical teaching, enia koise de, but it is first of all a theological truth. Na, dukh pa manu khan aro concern for the poor, etu khan tu hoile tu, etu theological truth ekta ase de, enia koise. Aro a central doctrine of our belief, of our creed, enia likhi na ase. A constantly repeated biblical teaching about the God we worship. Na, khali eneka hole eneka ase de, dukh manu ke modot kuribo, khali etu he kotha ekla la nohoi, but it is moikhan laga, moikhan la central na, moikhan laga central doctrine of our belief itu ase koina moikhan yate likhishe. Aro another writer ekta manu likhina thaka moi purishe, purina dikhia la toh hoile toh, tai para koa toh, among Israel la neighbor na, poila Israel manu khan thakishe, toh khali tahan he nohoi, alag world, alag nations khan bi thakishe, toh itu Israel khan la neighboring nations khan ke saile and tate khali osor te ekla nohoi na, tai para koa toh Indian laga civilization tu hoile bi, Chinese, African, aro South American civilizations, etu khan sob te saina jaise koile toh power was given to some male na, with power thaka, and this male, it can be priest, king, warrior, tahan tu divine power tu etu tahan embody kure koina enia likhina ase. Enia hoina tu ketia manu etu khan ke, etu manu khan ke tahan oppose kuribo, it was tantamount, it was equal to, you know, Isor, tahan la gods khan ke rebel kura nishina, eneka likhina thake. Hoile bi moikhan Israel laga, yate Israel laga context te ahina saishe koile toh, Israel laga context te toh na, alag laga neighboring world khan te toh power laga, aro Isor laga hoile toh power, takot, etu la ahe. Hoile bi Israel la ahina saishe koile toh, here it is the orphans, the widows, aro the stranger. Etu khan logot Isor toh tai la stand loishe de na. It was with these people with whom Yahweh took his stand. Aro Jisu, Isor toh history te hoile bi tai la power exercise kura toh, it was all etu dukh manu, etu khan karne exercise kura laga. Tai la power toh hoile toh orphans, widows, strangers, etu khan ke, etu khan karne he tai etu la power toh chula laga eneka dikhishe na. Moikhan toh, moikhan la world, moikhan toh papi manu ase. Moikhan la world te toh, moikhan toh, we are always biased towards the rich, the wealthy. Kun power thakibo, kun dhun ase, kun bhal, kun sundor, etu la piche te he jai. Hoile bi God's action, moikhan la Yahweh la action saile, it is the opposite. Eneka moikhan yate dikhishe de. Moikhan la Yahweh toh hoile toh, moikhan la God toh hoile toh, he is always advocating for the poor, dukh manu, diktar manu, etu khan karne advocate kura laga moikhan yate dikhi jai. Moikhan Old Testament tu sob saina jaise koile toh na, moikhan the whole Old Testament la summary tu saina jaise koile toh, walk in the ways of the Lord. Etu command tu dina thaka, etu dikhe moikhan. Aro the God who upholds the cause of the oppressed, the God who gives food to the hungry, na? He expects each one of us. Aji morning yate kiman manu ahina ase. This God, this merciful, this compassionate God, he expects us also to walk in his ways. Etu aji morning moikhan ke etu mati ase de. He expects his people to share his concern for justice. Na, etu ekta moikhan, etu Isor laga dikhe. And this is the mandate, na, request nohoi de. Hoile bi, it is a commandment given to each one of us as believers this morning. Etu ekta kotha kobole mon ase. Aro etu moikhan etu Isor laga character tu sai sai na jaise koile tu, the character of God is ultimately revealed in the person of Jesus Christ. Jisu Krista na, who showed concern for the poor and the needy. Etu he moikhan dikhi jai. To, when we look at all this, age para moi share kuri na aha, Isor la character, moikhan etu sob sai na jaise koile tu, social involvement, it is deeply rooted in the character of God. Enia kurina aji morning moikhan etu ekta dikhi jai. Olop bishi sal age te Pastor Neo para moike ekta book etu puribi koina tai suggest kurishe aru moi purishe. Tim Keller laga Ministries of Mercies etu moi bisari na purishe. Aru etu book te toh hoile toh tai ki koishe koile toh tai, he poses this question na, tai la book te tai etu koishe, why would someone na risk his safety, overturn his schedule, deplete his bank balance, and become dirty and bloody to help a person of another race and social class? Ena likhi na thaka etu dikhi ase de. And why would Jesus tell us, "Go and do likewise"? Etu kitab te eneka laga etu dikhi ase. Moikhan sob manu the Good Samaritan laga etu kissa tu jane ase. Etu parable, here in this parable, we see that it was not the Levite, na? Etu Levite bi nohoi na, etu priest bi nohoi, etu religious leaders khan pra nohoi na, it was the Samaritan. The Samaritan who had the courage to risk his life. Na, etu the Good Samaritan, etu manu tu hoile tu, he risked his life, his safety from the thieves and robbers on that lonely road. Na, etu tai la life tu risk kurishe. Enia hoina, he did not bother about his schedule. Na, etu kitab te saina thaka tu moi enia dikhishe de. Tai, moi late hobole ase, nohole bi moi eneka eneka ase, moi etia etu manu ke sai thakibo naparibo, moi jabo. He didn't do that. And he became dirty and bloody, na, manu ke mari na ase, khun khun hoina giri thakibo. So, tai letera hobole bi tai alchi laga nai. And tai, he became dirty and bloody through personal involvement with a needy person of another race and social class. Eneka moikhan yate dikhe. Aro etu puri na jaise koile tu, we have this command from Jesus saying, "Go and do likewise." Aro moikhan, if we carefully read through this text, we see that the parable Jesus gave is an answer to the question, "What must I do to have eternal life?" And Jesus' response to this question of the teacher of the law, etu law laga teacher, etu manu laga answer tu tai kina question, etu question tu tai kina answer kurise koile, by giving the example of the Good Samaritan who cared for the physical and economic need of the man on the road. So here we see that if compassion, etu compassion tu hoile, it has eternal implication bi thaka laga na, etu moikhan yate dikhi jai de. Moikhan, moi eternal life kina inherit kuribo, eneka hudia time te, Isor tu etu compassion laga kissa koa. Etu dikhi, etu saina jaise koile tu compassion, it has eternal implication na, moi etu study kura time te etu dikhishe. This morning, as Christians, how are we responding to this command of Jesus? Personally, moikhan nijor la personally hoile bi moikhan kinaka respond kuri ase? And how are we responding to this command of Jesus as a church, corporately hoile bi moikhan kinaka respond kuri ase? Etu ekta bhabi thakibole dibole mon ase. Moikhan laga church la context te saina jaise koile tu, many believe that, bishi bar etu bhabana thake de, that the spiritual and the physical domain is separate. Na, physical aro spiritual domain tu, it is not related, it is separate. Ena belief, eneka koa manu bishi thake. And this assumption has influenced our thinking, our practice, and it has even shaped our theology. Na, moikhan la church khan, moikhan la Christian laga, moikhan laga bitor te bi saina jaise koile tu bishi bar etu discussion aru debate bi thaki thake. Ekta Christian tu social action kuribo, kurile ki, kinaka eneka na, community development nohole bi social action laga, etu social work laga tu kuria tu kinaka ase ho, etu age para he debate aha laga in the context of the church koa ase moi, moikhan la Christian la setting la bitor te. Etu tu something manu debate kuri kuri na aha laga, moikhan etu dikhe. And some even believe that moikhan la Christian laga agenda te, moikhan la church la agenda te, social action tu ani jale tu, it will hinder moikhan laga the church commitment to evangelism, etu hinder kuribo to, enia koa manu bi thake na. Moikhan etu saina jaise koile tu, we tend to separate na, etu physical world tu alag ase, spiritual world tu alag ase, eneka koa manu bishi thake. So when we eneka la world view te jai jaise koile tu, Christians khan tu, it will lead Christians to believe that moikhan laga restoration aru moikhan laga God laga redemptive work na, etu tu only in the spiritual realm te he hobo na ki, eneka la thought te ahi jabo. Enia hole tu, what about the broken, suffering world, physical world na? Etu ekta moikhan bhabana kuribo paribole, kuri thakibole laga ekta aji moi etu kobole mon ase. Moikhan bishi bar tu moikhan Age te koa nishina, spiritual la world to alag ase, aro etu physical laga to alag ase. We tend to separate kura laga enia hoi jai. Moikhan evangelism to alag ase, social work to alag ase. Ekdam na dichotomize kurina alag kura laga eneka we tend to do that. Hoile bi etu moikhan etu bhal para sai na jaise koile to na moikhan evangelism and social development etu separate kuri thakile to na we will be separating gospel as word, gospel as good word and gospel as good deed na etu duita to separate hoi jabo. Aro etu separate hoi jale, etu moi manu likhi na thaka laga, puria laga, etu share kuri ase. Moikhan etu separate kurina jaile, it will reduce the gospel na. Isor laga gospel and evangelism will be reduced to only words and speaking. Etu laga ekta hoi jai de. Etu karne moikhan etu olop etu bishi separate kuri ase koile to moikhan etu olop bhabana kuri sabole laga aji moi etu ekta share kuribole mon thakishe. From what we have seen from the compassionate character of God this morning, compassionate character of God, etu sai na jaise koile to moikhan age te discuss kuri na ahishe. Etu dikhishe koile to we see that the spiritual world and the physical world, it is inseparable de. Etu to inseparable ase. We cannot isolate one from the other. Etu dikhi jai. Because it is with good deed, na? Good deed tu loina he moikhan Isor laga love tu express kura laga etu ase. And etu kote dikhi koile, we see that in Yahweh's character and also in the life and teachings of Jesus Christ. Etu dikhi jai. It is through God's word and good deed that we can bring about transformational development. Etu ase de, with good deed and good work, na, moikhan transformational development tu anibo para laga etu dikhe. Transformational development ki ase koile, it seeks to change the whole of human life, that is spiritually, materially, socially, psychologically, sob change kuribole para, kuribole laga etu dikhe. And that is what we as Life Connect moikhan ministry, that is what we seek to do. Aru moikhan, we are always so encouraged, moikhan UBC laga, tahan la compassion, tahan la initiative, etu khan sob saile, we are always so encouraged because apuni khan wonderful things, wonderful deeds kuri kena, you are, Jisu Krista laga go and do likewise. Etu koi na thaka toh, etu respond kuri na through your compassion initiatives, iman bishi manu ke modot kura la, etu sai na moikhan kiman bi encourage hoi na. Moikhan aji morning yate video te testify kura khan bi moikhan dikhishe, aro etu ekla nohoi na, moikhan la ministry te hoile bi dukh dikdar, poverty te na, we are not talking about some people not being able to afford luxury, etu la nohoi de. Poverty is basic needs, etu meet kuribo napara la poverty, we are talking about that. To basic need na, aji bi khabole nathakia hoi ja laga, enhan laga manu khan bi thake. And we have our, moikhan la team, moikhan staff khan ase, moikhan jaina tahan ke log pai, Isor laga kotha koi ase, evangelism kura ase, hoilebi material laga dibole la aha time te toh moikhan napare hoi jai, because we barely manage to salary bi next month toh kina hobole ase, buhi laga eneka te thaka time te manu ke aro ration ki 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 kini na dibole laga bi dikdar hoi jai. And that is when UBC Compassion comes in na, and fills that gap. Etu ase, etu karne apuni khan ke bishi thanks ase de, etu janai di ase. And even the church members yate ahina thaka khan, apuni khan la giving, apuni khan generously dina thaka toh na, UBC Compassion te ahina, tate para ahina aro field te moikhan iman bishi families khan ke modot kuribo para laga etu ase de. Etu karne thank you eneka moikhan, on behalf of Life Connect, etu UBC laga members khan ke bi sob ke janai di ase. Moikhan modu bikiri kuri na thaka manu khan bi kunba thakishe, aro tai khan etu charia time te toh na, alag income toh kile mane koile sob manu family ase, dikdar ase, hoilebi they made a better choice. Moi bhal kuribo enia koina thaka time te there are so many sacrifices etu ase. To etia kot pra ahibo koa time te UBC Compassion pra he na, age te hoilebi, aunty ekta tai modu bikiri banai na bikiri kuri thaka etu charia laga etu family ke bi ration pra modot kurishe. Aru at present hoile bi bishi dukh digdar pra thaki thaka khan ke bi ration pra modot kuri thaki ase. Etu karne apuni khan ke bishi thanks ase aru Isor pra apuni khan ke bless kuribo etu he koi di ase. And I also want to mention that apuni khan la church pra tai aji bimar ase, ahibo para nai, hoile bi bhale koina tai toh 6 years mohan logot etia staff kurina kam kuri ase. Etu bi apuni khan la church pra ahi ase. Etu karne what a blessing. Etu apuni khan ke janai dibole mon ase. Moi few slides share kuribo. Yeah. Mohan la ministry tu hoile tu Life Connect Nagaland ase, aro mohan la vision tu apuni khan tate dikhi ase. Our vision is to transform homes and hearts through the message of Jesus Christ. Etu ekta ase. Aro mohan la mission tu ki ase koile, to enable women and families living in poverty and brokenness to experience fullness of life, to live life to the fullest potential that God has given them. Etu ase. Aro mohan la aim aro goal, mohan etia ki ki kuri ase koile tu, to provide an alternative source of livelihood for wine sellers, modu bikiri kuri thaka khan ke, hey, there's aru bi alag choice bi ase de, eneka koa laga Isor laga kotha, together with alternative source of livelihood, tahan ke etu diye, and vulnerable women na, etu khan ke to help them understand their worth, Isor laga age te kiman tahan la value kiman dangor ase etu bujibole dibole, and to live a life of dignity, etu mohan etu kam kuri ase. In order to bring about transformational change, mohan laga Life Connect team ase, aru etu khan tu hoile tu mohan etu team Life Connect etu, mohan la etu team khan tu house to house jai. Enia hoina tu alcoholic khan la ghor te na, alcoholic koile tu mohan khali baba khan bi bhabi jai, hoile bi mohan target area kute kam kuri ase, tate ama khan bi alcoholics bishi ase de. And baba khan and bacha khan, and we have Christians, church najai na, who are not a part of worshipping community. Enia khan bi ase, aro we have non-believers khan, etu TCB Gate area, New Market area, Duckland, etu area khan te, aro niche phale jai na hospital laga etu that stretch, tate phale he etu khan kam kuri ase. To house to house jai na na, manu khan la Jisu Krista laga good message tu lui na ja laga mohan etu kuri ase. Enia hoina, we take the message of Jesus Christ to the lost, to those people who are struggling with habits, struggling with breakdown in the family, struggling to live life to the fullest potential that God has given them. So mohan etu khan alag alag ghor ja time te mohan ki ki kuri ase koile tate cell group ase. Cell group te toh hoile toh Bible study thake, na? Bible study ase, etu opor te prayer and counseling. Toh etu khan laga luina mohan etu kam kurina ja ase. Toh etu ghor ghor ja time te toh mohan mudu khaina, mudu laga etu problem pra he bandi na thaka laga mohan bishi families dikhishe. Enia hua toh mohan etu karne AA program, Alcoholic Anonymous program, last year mohan initiate kurishe. Aru etu Kaba Ao Church pra he mohan ke modot kuri ase. Aru tate etu yate figures likhina thaka nishina 24 male and 13 female etu ase. Sob tu AA program te aha nai. Hoile bi we are in touch with them, aru counseling, aru in alag alag ways pra Isor laga kotha koina tahan ke eneka kuria laga, help kura laga etu la program chuli ase. And we have the Folding Lives. Folding Lives tu mohan envelope banai de. Envelopes tu mohan, we give an alternative source of livelihood to kunba mudu chari na, mudu laga dukan kuri thaka toh, etu bon kuri dina chari dia bi ase. Mohan laga ekta didi ekta tai piche te tai la testimony share kuribo. Hoile bi tai ahina yate envelopes bana ase. To apuni khan kun kun hoile bi churches khan etu envelope tu kini dise koile to moikhan tahan la salary dibo pare aru tahan ke a life of dignity etu dibo pare laga mon dina hard work kurina ahina din bhor etu envelope bana laga Folding Lives Initiative etu ekta etu kuri ase. Aru moikhan when we go to moikhan ministry kurina women laga nohoile bi etu jaise koile tu children comes by default na, bacha khan tu ene ahi jai. To moikhan etu karne bacha etu needs khan bi saina, and we have so many children exposed to violence, eman bia environment te uthia laga eneka khan ase. To moikhan children's ministry extension ekta khulina ase, where we have the Children Impact Program laga etu ase. Under that we have the children's club, where every month na alag alag Lotha Church and City Church, Chakhesang, alag alag church moikhan partner kurina thaka khan ahina, Rengma Church ahina bacha khan lo mini VBS nishina ekta etu loi. We have around 80 children ahina yate participate kuri ase. Etu children khan tu hoile tu some of them Isor laga kotha kita bi hunibole chance napabole laga thakishe naki, eneka la bacha na from non-believers la background khan bi ase, and children who have Isor laga kotha huni ase hoile bi not impacted because of their environment or tahan la background, eneka la bacha khan ahina yate lo ase. Aru ekta tu hoile we have this initiative called the Homework Help Center. Aru etu Homework Help Center te tu 54 children ke free tuition dise last year. Aru etu free tuition tu hoile tu moikhan la staff khan nohoi na bahar para he alag teacher khan hire kurina ahina, bhal teachers khan ahina bacha khan ke shika ase. Aru etu moikhan fund alag alag raise kurina etu teachers khan la pay bi kurina, because we want to raise a new generation of children who fears the Lord. Etia la bacha khan tu drop out bi eman bishi ase, dendrite kha laga, sunflower kha laga, khisa, mudu, eman chutu chutu time para jana baba laga mudu kinibo, pan, kiba kibi bia na substance alag eneka laga expose hoina thaka bacha khan ase. Etu karne bhal para uthabole karne moikhan etu chuli ase. Aro Homework Help Center etu bi bhal chuli ase. This year tu 80 bacha ahina yate enroll kurina ase. Aro khali etu ekla nohoi na children Bible study thake, bacha khan karne bi moikhan cell group ase, because we have children supervisor alag ase, field supervisor alag ase, under that team thake ase. Etu karne moikhan home visits jai aro children Bible study eneka bi thake na, bacha khan la ministry eneka bi ekta bhal ekta chuli ase. Next we have craft. Moikhan craft alag alag, hat laga kam alag alag bishi kure de. Enia hoina toh etu craft tu kuri na he moikhan la ministry tu sustain kuribo pari ase. Aro khali ministry sustain ekla nohoi na moikhan laga yate kun ahina kam kuri ase, etu khan bi decent ekta salary ekta pai kena tai laga life etu maintain kurina jabo para laga employment opportunity ekta dibo para laga etu craft laga te etu chuli ase. Moikhan training bi di thake aro yate picture te toh ekta mota bi ahina embroidery shika laga etu moikhan dikhi ase. Happy Kitchen Initiative, etu toh hoile moikhan pickles khan banai, moikhan food pack khan kure, aro baking ki ki kurina bikiri kure. This is also income generation laga activity ase. Fields pra ama khan ahina etu ki ki kurina tahan bi hajira olop solop hoile bi kamai na jabo para laga etu activity etu chuli ase. Aro yate toh hoile toh staff development program. Moikhan aji kunba bimar hoise aro moikhan la staff ekta toh hoile toh Siliguri te moikhan la children supervisor toh training jaina ase. Toh moikhan focus kure moikhan la staff ke bi develop kuribole. Toh etu karne moikhan staff development program alag alag eneka thake, Bible study ase, trainings alag alag. Last year, last month moikhan la assistant field supervisor tai Shillong te leadership training jaina ahi ase. Aro this time toh moikhan la children supervisor jaina ase. Enia nishina alag alag na moikhan la yate bitor te bi etu alag alag trainings khan thaki ase, aro seminars, programs alag alag thake, aro we were also, moikhan etu Crisis Care Training International koina khali moikhan la staff ekla karne nohoi na, Kohima te churches alag alag bi aina training lobo para la etu bi ekta thakishe, aro Community Bible Study International etu bi training last year thakishe, etu bi every year laga event hobo. Last year tu UBC khan para host kuri dishe. So khali moikhan la staff ke train kuribo koina bhabina kura time te, it na extended even to the churches, moikhan la Kohima la town te etu train kuribo para la opportunity pa karne Isor ke bishi thanks di ase. Aro Moikhan la charity initiatives khan ase, moikhan pads, sanitary pads khan manu ke di thake, aro etu opor te if you have clothes, nachula laga, paria manu khan tahan la clothes, kapra khan nachula la toh ani na moikhan la center te hali dile toh dukh pa khan, diktar khan ahina etu utha laga, just like your Compassion Closet nishina ka, eneka ekta etu kuri thaki ase. Aro community program, seminar, awareness, ki ki etu khan around 25 luishe last year bi, enia hoina among the many, duita etu picture etu pathai na ase. Aro moikhan old age home te jaise last year, embroidery aro kiba card making khan bura khan ke shikabole, aro etu free haircut drive thakishe. Aro moikhan internship program bi de, we have people from theological students khan, seminary pra, tahan ahi kena MSW students khan, that is a part of their academic requirement. To tahan ahe, ahina intern kure moikhan lo, ena hoina moikhan tahan ke certificate de, aro etu opor te tahan la grading bi moikhan pra dia laga. Etu opportunity bi ekta khuli dishe Isor pra. And lastly, etu moikhan last year to churches alag alag mili kena moikhan Christmas concert ekta thakibo parishe. The people that we work with bi mon gorom hoina eman khushi pra na, UBC pra bi ahishe ekta group, aro with nine churches, choir eman sundor sundor gana Christmas la eman bhal bhal anina moikhan Rengma Church te moikhan Christmas laga concert eman bhal ekta thakibo parishe. So all these things, etu Isor la morom aro manu khan modot kuri na etu jabo pari ase. These are some of our initiatives. Apuni khan town te bira time te, ki ki kura time te bi etu khan dikhile moikhan ke morom kuri dibi de, etu kobole mon ase. Those are moikhan la initiatives khan la logo khan ase. Aro etu project moikhan la programs khan alag alag kuri thaka toh etu kina possible hoi ase koile toh sob na manu khan pra modot kura karne, morom kura karne etu moikhan etu kuribole pari ase. Moikhan laga coordinator toh hoile toh CABA, Kohima Ao Baptist Church, Kohima Ao Church pra he tahan la missionary pathai dishe, and she is our coordinator. City Church pra toh moikhan la field supervisor la salary sai di ase, aru Rengma Church pra toh hoile toh moikhan la children supervisor laga salary sai ase, aru alag alag khan toh sob manu, ghor manu khan, friends, family tahan la donations, aru etu khan loi kena he moikhan la ministry, aru maiki khan dukh pra ketiaba toh nahumai na bi stitch kurina, kam kurina, etu khan bikiri kurina, etu poisa loi na toh moikhan manu ke reach out kura laga etu kam kuri ase, etu janai di ase, aru etu la journey te yate bi bishi manu ase, moikhan ke modot kuri thaka manu, etu karne apuni khan sob ke bi bishi thank you etu he janai dibole mon ase. Moikhan, moi time olop la ase, hoile bi moikhan la kam toh moikhan khali physical need etu ekla nohoi na, moikhan jaina manu laga, etu age te koa nishina, the holistic na, etu Isor laga intention te restore kuribole karne etu kam kuri ase. And in the process of our ministry, moikhan la etu ministry, over the years, we have learned that transformation is possible. Na, transformation tu possible ase, enia kurina etu learn kuribo parishe. But it takes hard work. Hard work lage koina etu bi dikhishe. Because true human development, ekta manu ke change kuribole, nohole bi Isor phale laga ahibole karne tu, it takes a lot of, na, choices khan bi, na, being able to help that person to choose something that is good for her and the whole community, na, being able to say no to things that is not good for everyone. Eneka laga etu khan ahi jai hoile bi Isor laga morom, Isor laga etu sai na jaise koile toh moikhan change toh ahibo pare de koina etu dikhibo parise. People are able to make better choices. Tahan karne prarthana, aru if we are walking alongside them, etu toh possible ase de koina aji etu church ke etu kobole mon ase. Today we are very proud to have moikhan la didi ekta ase, Didi Mikoi, tai bi modu bikiri kuri thakishe, hoile bi moikhan jaina Isor laga kotha enehan koa time te, tai, she decided to make a better choice, aro tai, moi toh notun jivan start kuribo, na, alag hoi, digdar, etu ki ki ase, income laga, monduk laga, etu bi sob ase hoile bi, she, etu sob chari kena, moi Isor laga, moi notun jivan start kuribo koina thaka laga didi ekta ase, Didi Mikoi, apuni ahina apuni la testimony short ekbar koi dibo paribo. Ma'am para koa nisna moi la naam tu Mikoi ase. Moi New Market te 7 sal, 8 sal modu bikri kuri thakishe. Etu homoi te live connect khan ahi kena ami ke prarthana kuri di thakishe, aro Isor la kotha koi di thakishe. Ketiaba tu hoile tu, "Aya, etu khan kile ahi ho?" eneka bi bhabna time bi thakishe de. Aro thakile bi nai koi dia laga time, luka la time bi thakishe. Hoile bi Isor laga morom tu aha piche te tu, ami tai khan aha bi rukhibo napari kena thake. Tai khan ahi kena prarthana kuri dise koile moi khushi pai, mon bi aram pai jai. Eneka hoi kena thake homoi te, ma'am Sali bi morning morning te ahi kena moi ke prarthana kuri di thake, aro Isor la kotha koi di thake. Etu piche te tu, "Didi, etu la kam tu sari dibi na," ena koise. Manu la mota bacha ahi kena apni khan la ghor te khabo, tai la ghor te jai kena diktar dibo, etu la pap tu apni bhugibo to. Jodi apni la mota bacha bi khai thakishe koile tu, same etu he ase. Muria log paishe koile bi etu la pap tu apni la family bhugibo, ena koa tu ami bi mon te bhabi loishe. Eneka hoi kena Isor la morom tu pai jai kena moi bi khushi pai kena eneka thaki kena, ja sal para etu kam tu sari kena moi etu Life Connect khan la office te Folding Lives la kam, salary moina la pai kena etu envelope tu folding kuri kena ase. Ami khushi ase. Aro purana customer khan bi ami ke dikhile, "Bhal hoise, khushi paise, aunty, didi, apni etu kam tu sari kena etu kuri tu." Aro kunba satini khan ghor osor te thake khan bi eneka khushi para ami ke kotha koa tu ami bishi khushi ase. Ami Isor la age te bi, ma'am Sali la age te, Life Connect khan la age te moi etu la testimony tu moi koi kena jaga jaga te birabo koi kena promise koi dia nisna, apni khan bi ami notun jiban te age baribo paribo nimite morom kuri kena prarthana te modot kuri dibi koi kena koi dia ase. Thank you. Thank you so much, Didi Mikoi. Easy nohoi. Hoile bi dukh bacha bi ase, mota bi ase na, aro age la income tu kobo gole etu bhal ase. Hoile bi etia olop ekta salary karne hoile bi moi sacrifice kuribo, moi notun jiban kuribo koina na, manu la dhar sar bi bukhi ase, dukh te bi ase. Hoile bi etu sob chari kena is faith, a leap of faith loina etu ja toh, Didi Mikoi mohan, church mohan, sob manu mili na, apuni karne bishi proud ase de, etu koi dibo ase. Aro I request the church also to continue to pray for her, etu ekta ase. Mohan la work toh hoile toh, not only manu la physical need ekla meet kura la nohoi na, we want to restore and na Isor laga modot tu loina, that etu healing, etu identity ekta mar kurina thaka, identity ekta harai na thaka toh, etu restore kuribole, etu heal kuribole mon laga, etu te he mohan etu kam kuri ase. Aro being able to give back the dignity na, Isor tu mohan ke morom kura la, etu janibo para laga, etu mohan Isor ke bishi thanks di ase, etu he ase. This morning, yate ahina thaka na, yate I want to remind each one of us that the best people to help those living in darkness and in poverty are Christians in our own local context. Moi tu hodai koi thake, as Christians sitting here this morning, God seeks to involve each one of us in His kingdom to restore human back to His intention. Etu ase de. And we have a strong conviction that if we partner and if we work together, we will see God's kingdom come in the darkest places of our society. We will see people once chained by addiction, people lost in brokenness and darkness being set free. And that is what we are all called to do. Etu para he moi laga aji etu close kuri dibo. God bless you all. Thank you very much. Tsalikhu 13 22 ngule rungo pete keze se thali ri tsalo me. Hymn number 322. lervi de. Uko che do kehu uni selie mo pete gori theja kesa ngo kelie susa pelewe. Shiro uko the Compassion Sunday no theja ngo kelie go she uha kesa la kelie go. No nyo homie nyo kesa la lidi mhoko no Compassion nuri ke khroisi na ba liro kehu ki wori saving yo ze ke fishi lervi ke tser se dinyo ki pusi yawe. Mo thela no uko ke zedi mecha ke cha su sele na ba shiro uko so go vor ke ba go Life Connect team gori shiro Compassion beneficiaries ko she thali ke kri goro ba zoli di uko la cha sin na ba ja bi uko tsese uko mhatho mhatsa go no shiro u kehu ri nyo nu se di uko la cha se su tsele na mo shi thela no amen. Tsakile tsile do. Mohan last day tia ekelogte mass spoken prayer kuribo aru mohan itia Life Connect team khan ke aru mohan la Compassion ra friends khan ahine thaka khan ke morom para khara kuri kene church para apni khan karne pray kuri dibole mon ase. Etu karne ekbar apni khan sob khara kuribo. Ngo shora ke zidi ke cha tsile do we. Nafa hian sa tse we no kubu tsu shi thie Compassion Sunday hop yam di he kubu thie mha kya kra no thajari ngule mha kya kra no no he kor cha ke sa ke sha ani pun japu ke vi ma tho ha ko shi se di rin ne se di he ko ani pun za tse kya kar le ke hot se we mpe je we ni pu Jesu no ki te we ko krim no mi je shi a ke tse yo no zo shi he ko he ke hu no zo shi ri Compassion Ministry through tse di japu tse le ba ya ke sha ho ko la mpe je thor ni pu nong mi je di ko kre sa se di he ko pu vorke to tiko no zo shiri, henu no tsepe ni pekra sa sidi, heko bu kikim yedi ni pu Jesu he Compassion Ministry hanuri mliet sa ke zeno tse miya pasa le vishi, mi khoi sa ko le vishi ke tse no zo shino mi jidi ko khoi sa ke le tsili je. Shiro ba hori ko Life Connect team lari ke thije khan tse ya sali lam pi je, po vision su su no khapi po tse ke sa, po calling su no, ni po po ke ke hano po bu, po ni shiri no ni pu Jesu mliet sa vor ke ba ni po ho lari he ke thije khan tse ya we. Po shiro po team no mi ki thede wa ke zidi ke jito di mhatsa ba shi uko me po ke tse ke lulari pi je thor. Jabi ni pu Jesu no ko me po ke tse tse se shiro ko mhatho ke vi tse ke ba mhori no theja khase ke li chili mu po si ke vi bu ve ke li chili je. Nza ye mhatho la ni po no uko se ba ja mo ko met to ki mi di no ko se she ke li chili je di he. Sali mo po team zo she shiro Life Connect Ministry mo ko ti mi ki thede wa zidi mhatsa ba ye shi so ko pe te khabem pele shi ya mo he ti ni po te tse te za po za ye pe te sen tse shi ya we ke na fa. Jehovah bu ja pie ntsilie, mo nze balichi. Jehovah bu pozi pie nva pezilie, mo nkhrie ngumejie keliu tsichi. Jehovah bu pozi pie nmeholie, mo nune pie ntsi keliu tsichi. Amen. Yo pete bishi ho.